bara svona fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Bara virkilega sáttir með þrjú stig. Við ætluðum að fá þrjú stig sko. Þannig að tveir leikir eru útileikir, erfiðir, Grindavík og Kórdrengir. Bara fárlega sterkt að vinna þetta. Það ekkert grín að koma hérna í Grindavík. Mikill kraftur ykkur í byrjun leiks? Já, byrjum vel og þurftum að byrja vel. Við erum með gott lið og skorum tvö mörk fyrir minni hálfleikinn 2-0. Svo breyta þeirra eins Gaui kemur inn á. Þá fara að spila betur og hérna erfiðara ráða við þá og við komast næstu út tilbaka en við heldum þetta út. Getur svona lýst þessum mörkum sem þú skoraði? Þessi skalli var náttúrulega alveg rosalega sko. Já, ég hitt hann mjög vel. Ég ætlaði bara já, skalla hann eins fast og gat og að hefnaðist vel og svo var hitt hérna bara eftir kross, annar krossur á Elvari með vinstri. Sáttum það. Það er svona nokkuð greinlegt að þér líður alveg ágætlega í þessum þóspunningi. Já, þetta hefur bara verið gengið mjög vel og liðinu hefur gengið vel upp á undarfæri. Þannig að þetta er bara gaman fyrir Nóla. Já, gott að vera Akureyri eða? Já, fíla. Ég fíla það vel. Er svona, hvernig er að spila hjá pappa sínum? Er það erfitt eða? Nei, það hefur ekkert verið erfitt eða núna sko. Aha, ég reyni bara að hugsa sem þjálfara sem mest og öfugt held ég. Þannig að geymi fjölskyldumálin fyrir utan fótboll. Það svona eins og þú segir, tveir sem eru rauð, bara svona, hver eru markmiðin ykkar svona, til loka tímabils? Sko, núna, við náðum Grindavík á stöðum núna, þannig að við komum inn að pakka aðeins að fjarlægast botnbaráttuna. Þannig að, jú, gamla klisjan eitthvað ekki einu, þú sjá. Við viljum komast hærra, það er klart. Takk alveg.